цебегоха, кӀиго соналъ цебего, къоба идаралдаса кагъатги бачӀун, чи хвараб мехалъ гьабатӀа дибирги вачӀун, жамагӀатги бачӀун, официальный къайдалъ гьаб къулгьу гьабизе бихьизабун букӀун лъабго. Лъабго къоялъ цӀикӀкӀун гьабичӀого тезе. Гьанже дица гьабуна, чангиязул гьабуна, дида лъалиги букӀинчӀо. Гьанже дида абуна, гьанже Аллагь разилъайги абиялъухъ. Иншаллагь, дицаги тӀолда гьабиларо. Лъабго къоялъ гьабила, гьелдаса хадув дун вачӀина. Гьеб хабатӀе рахунги зиярат гьабуге абураб магӀнаги гуро гьелъул, хабатӀе рахине бихьиназе чӀванкъотӀун суннатаб буго. Жидерго хваразде, гьанже руччабазул хилаф бугеб суал бугоха, варис, шайих, гӀалим, гьезухъе зияраталъ ине, хабаде ине руччабазе суннатаб буго, цогидазе хӀатта жидер гӀагарлъи бугонаницин гьениб хилаф. Цояс абулеб буго карагьатаб бугила, цояс абулеб буго хӀалалаб бугила, гьениб суннатаб бугила абулел чагӀи руго. Гьениб чӀванкъотӀун бегьунгутӀи гьечӀо. Хабаде, гьеб мехалъ рузман сордоялъ, рузман къоялъ, гьеб къоялъ хирияб буго, кӀиябго гӀидалъул къоялъ, гьебги суннатаб буго, хутӀараб мехалъ цӀалун ругел кье, амма гьедин хӀукму букӀун батани, хӀукму нилъеца билълъанхъизабила. Гьеб идаралъул чагӀаздаги гӀададул жо абуларо, гьезги азарго жо борцун, нилъее маслахӀат бугеб жо малъула. Гьезда абизеги тӀадаб буго, абун хадуб нилъеда гьанеккизеги тӀадаб буго. Хадуб. Гьанже чанго суал буго цоцазда хъван хъвараб, нилъеца баянабила жакъа, иншаллагь. ТӀоцебесеб Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, жиндирго ТухӀфатул МухӀтаж абураб тӀехьалда, гьанже Ибну ХӀажар абураб мехалъ, нилъеца гӀемер бицунеб Ибну ХӀажарасул. Гьанже гьав чиясул лъидал щивани лъазе вукӀина гьасул, гьасул цо биография бицина. Гьанже гьав накъшубандияб тӀарикъаталда жани кӀудияб хӀалтӀиги гьабурав, гьелъул кӀудияв цеветӀурав чи вуго. ХӀатта ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьуяс, жиндирго Дурратул Байда абураб тӀехьалда хъвалеб буго, нилъеела накъшубандиязела нилъее чӀухӀизе, нилъее тӀокӀаб жо къваригӀараб жо гьечӀила, гьав Ибну ХӀажар накъшубандияв вукӀин гӀолила нилъее. ГьедигӀанги бокьараб гӀелмуялда жанив мухӀакъикъ абула гьасда, рагӀа-ракьанде щварав камилав чи вуго гьав. Гьанже гьес хъвалеб буго гьеб тӀехьалда, как ахӀулеб рагӀараб мехалъго гӀадин, гьесие суннатаб бугеб гӀадин, къамат гьабулев чиясул къамат рагӀарасеги суннатаб бугила гъосие жаваб гьабизе. Гьаб какие гьабулеб хӀалалъ, ай, гъос абураб жо гъолда хадуб такрар гьабун. ЦохӀо «ХӀайя гӀала ссала, хӀайя гӀалал фалахӀ» хутӀун. Гъоб гъолъул бакӀалда гъос, гъобго гъоб «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абила. Гьанже гъоб тӀаде жубараб гъоб «Къад къаматис сала». Гъоба гъос абила: «Акъамагьаллагьу ва адамагьа ма даматис самавату вал ард». Гьанже гьелъул магӀнаги бугоха, «Къад къаматис салат» бугоха, какие заман щвана, как чӀана. Как базе заман щвана, рахъ гьабураб магӀна буго. Гьанже нилъеца данде дугӀа гьабулеб буго: «Акъамагьаллагьу ва адамагьа ма даматис самавату вал ард». Гьал зобалги ракьалги ругебгӀан заманалда Аллагьасила гьеб как даим гьабегила. Гьеб как байги, гьелъие заман щвейги, нилъее гьеб базе ресги тӀаса унгегила. Гьанже хадуб. Гьединго суннатаб бугила, гьеб как ахӀун хадубго гӀадинха, къамат гьабун хадубги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам салават битӀизе. Гьанже гьаб бакӀалда как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги хадуб, гьанже салатал гӀемер рукӀуна. Бищун битӀизе хирияб салат щиб абунани, гьеб буго «Кама саллайта». Гьедин хъвалеб буго тӀахьазда. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم. Гьанже гъобазани салам гьечӀоха, «Кама саллайта»лани салат гурого салам гьечӀо. Гьанже тӀаде «وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه». Гьеб жубазелъи. Гьанже нилъеца какда хадуб, как ахӀулев чияс къватӀи ахӀун битӀулеб салат, гьебги гӀола, гьелдалъунги гьеб салат тӀубала. Салат битӀаралъун букӀуна. Амма бищун хирияб сигъа гъолъул рагӀаби гьагъаро. Гьанже салат битӀила, салат битӀун хадуб, гъобго гъоб какда хадуб бугеб дугӀа. Гьагъабги гьабизе суннатаб бугеб. Къаматалда хадубги. Гьагъаб «اللهم رب هذه الدعوة التامة» гьабураб. Гьеб цавулеб. Гьанже цо как хутӀун, щиб гьаб рузман къоялъ балеб как? Рузманалъул как. Гьанже рузманал хутӀбаялдаги, рузманалдаги гьоркьоб заман халалъизе бегьуларо. Гъоба шартӀ буго, хутӀбалев чиясул хутӀба лъугӀаралдасан гъос как бухьинегӀан гьеб бакӀалда гьоркьоб бищун къокъаб къагӀидаялъ, гӀицӀго фаризиял арканазда къокълъунги чӀун, кӀиго ракагӀатаб как балеб заман ине бегьуларо гьеб. Гьелдаса дагь букӀине. Гьелъ хутӀбалев чияс хутӀба лъугӀараб мехалъ къамат гьабула, уже гъолъ заман бахъула. ТӀаде гъоба жеги хадуб дугӀаги гьабулани, гъоб халалъизе рес буго. Гъобго гъоб как данде босулеб мехалъ, гъолда гьоркьоб бихьизабураб заман буго, гьаниб бихьизабураб заманги. Нилъеца гъобаги къамат гурого гьабула, тӀаде жо букӀунаро. Гьеб мехалда гъобагиха, как данде босулеб бугони гъобаги, гьаб рузман къоялъги, гьеб мехалда къаматалда хадуб гьабиларо дугӀа. Цогидал киналго каказде гьабила, гьабизе суннат. Гьанже къамат гьабулеб буго, будунас къамат гьабулеб буго, гьанже жамагӀаталъе кидал тӀаде рахъине, какде кидал тӀаде рахъине суннат гьабулеб. Гьебго Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, имамасда хадув как базе бокьарав чи, жиго имамги батӀалъи гьечӀо. Гьаб будун хутӀизегӀан, как хӀасилалда къамат гьабулеб будун хутӀизегӀан, цогидал гьал жамагӀаталда гъорлъ гӀахьаллъизе ракӀалда бугел чагӀи тӀаде рахъинаро, будунас къамат гьабун лъугӀичӀого. Гьеб тӀубараб гьесул къамат гьабун лъугӀичӀого, жамагӀат тӀаде бахъина. ЖамагӀат букӀина гъолъие жаваб гьабулеб. Жавабги гьабила, хадуб дугӀаги гьабила. ДугӀа гьабизе, гьеб базарсуна дугӀа гӀодор рукӀун гьаби абун бихьизабулеб чӀваха гьаз. Бокьани тӀаде рахъун, рахъун чӀун гьани гьабизе бокьани рахъун чӀун гьабеха, бокьани гӀодоги чӀун, дугӀаги гьабун, хадур рахъа. Бокьухъина. ВалхӀасилалда жиндие тӀоцебесеб кьерда имамасда гӀагарда бакӀ бокьарав, хире бакӀ бокьарав чи, Аллагьу ла илагьа цӀалулелъул, гьасиб гъоб цӀализе байбихьарав ва саталелъул жо къамат гьабизе хъен букӀин, гъоб мехалъ вахъун ва гӀодов вукӀа. Гьанив къамат гьабулеб мехалъ къаматалъе жаваб гьабе, къамат гьабун лъугӀараб мехалъ тӀаде вахъун. Яги жеги лъикӀаб букӀина, гӀодов вукӀун дугӀаги гьабун, дугӀа лъугӀараб мехалъ тӀаде вахъун. Ижал дунги гьединги вахъинечӀо. Гьанже жегиги тӀадеги буго тахӀият. ТахӀият буго ха, мажгиталде вачӀарав чиясе тахӀият базе суннатаб буго. Гьелъул дагӀба гьечӀо. Амма будунас къамат гьабизе заман щолеб бугонани, гьеб гӀагарлъулеб бугонани, жанив вачӀарав чиясе тахӀият базе гьечӀо. Гьесие гьеб, ибасацуну гьеб мехалъ тахӀият базе суннатаб гьечӀо. Гьев жанив щведал вахъун чӀела, гӀодов вичӀчӀиларо, вахъун чӀела къамат гьабизегӀан, къамат гьабун лъугӀизегӀан. Гъос къаматалъе жавабги вахъун чӀун гьабила. Жавабги гьабила, хадуб дугӀаги гьабила, гьанже бала гъос как. Гъосие гьаб какалдалъун гъоб тахӀиятги щола. ТӀаде бокьанани гъос, тӀаде гьалъ ниятцин гьабизе бегьула. Дица балев, мисал, дица балев имамасда хадуб, фаризаяб къалъул как тахӀиятун цадахъ. ТӀаде какичун жанив вачӀун ватанани, тӀаде гъобги гьабе, какичуялъул суннатккун цадахъ. Гьедин щибалъе ният гьабизе лъикӀаб буго, гьаби шартӀ гьечӀо. ЦохӀо гьаб какие ният гьабунани, гъоб щвела абурал гӀалимзаби буго, гъоб кири щола. ВалхӀасил, нилъер тарих ккараб жо, нилъер жанишалма сатиде балагье. Нилъер тарих гӀагай щвараб къамат гьабулеб заман, яги будунас цӀикӀкӀи заман щун бугищ? Заман щолеб батани, гӀагарлъулеб батанани, тахӀият баге. Будунги валагьун чӀезе гьавуге, нилъ гьабал мекъи руго. Гьанже гьаб цоги абулезеха, как ахӀи гьабулеб будунасул иш. ШаргӀалда рекъон как ахӀиялъул жаваб кьола будунас, гьужда как ахӀи гьесул иш. Къамат гьаби гьеб буго цебе как балев дибир имам яги жинцаго будунас балеб батани, гъосие данде ккараб мехалъ гьабулеб жо. Гъовго ва аслияв чи, гъов цеве ккун вачӀун вугонани, гьабилаха ва бихьизабураб заманалъ гъов патӀулев вугонани, гъосухъ щугоги анцӀуна ралагьун чӀела. Гъодин чӀезе бихьизабуна. ТӀаде. Имам Нававияс, лъида лъалаха киназего, гьас хъвалеб буго жиндирго Мингьажу тӀалибин абураб тӀехьалда, имамасда цадахъ как бухьин гьеб бугила фадилат. Гьеб бугила гьаб жамагӀаталъул гьаб 27 кириялде тӀаде бугеб хасаб кӀудияб кири. Имамасда цадахъ как бухьин. Гьанже кинха щолеб имамасда цадахъ как бухьин? Гьебги щолила имамас как бухьун хадубцун как бухьанани. Гьанже гьеб имамияс жиндирго кӀудияб тӀехь буго гъосулха, ункъабго мазгьабалъул бицараб кӀудияб энциклопедия абула, гъоб буго МажмугӀ абун. Гъос хъвалеб буго гьединго, гьеб имамасда цадахъ как бухьиналда тӀадчӀей гьабизе цӀакъ хирияб суннатаб бугила. Кин гьеб? Будунас къамат гьабилалде цеве мажгиталдеги вачӀун. Гьанже гъоб Мингьажалда тӀад бугеб тӀехь ккола гьав Ибну ХӀажарасул гъоб, лъица бицунеб ТухӀфатул МухӀтаж абураб тӀехь, гьанже гъос гъоба баян гьабулеб буго Имам Нававияс абураб калам. Имамасда цадахъ как бухьин бугила хирияб гӀамал. Щай? Гьелъие бугила кӀиго хӀадис. ТӀоцебесеб бугила, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужецала имамасда цадахъ как бухьила, имамасда цадахъ как бухьин, гьеб бугила какил бищун цо зар квен бугонаниха, квандалъ бищун тӀагӀамаб жо. Цабазуни рахь бугонани гъоб тӀад бугеб, гъоб тӀорахь абулеб, тӀаде бачӀараб гъоб тӀорахь абулеб жо, гъоб сливкаби абулеб жо. Гъолъул тӀокӀел цо хӀасил гъоб бугила. Гьеб цо хӀадис. КӀиабизеги, Баззарица бицунеб буго, жинда Аллагь разилъаяс. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугонаниги жинца 40 къоялъ, щибаб къойил щущу как камичӀого, имамасда цадахъ бухьун барав. Гьесие хъвалила кӀиго вацӀцӀалъи, гӀицӀлъи абураб жо. Сундасан вацӀцӀалъи? ТӀоцебесеб жужахӀалдасан, гьелдасан хвасарлъи. КӀиабилеб нифакъалдасан. Гьел киназул бугеб унти бугоха, иман загӀиплъи, нифакъ, гьалдасан вацӀцӀалъи. Гьанже кӀиабилеб хӀадис, гьабизабаз абулеб гьаб загӀипаб бугила, загӀипаб бугонаниги гьадинаб бакӀалда, гьалда гӀамал гьабизе беццараб букӀуна. Гьанже кидалха, кинха букӀунеб имамасда цадахъ как бухьин? Имамас Аллагьу акбаралъул ра абун лъугӀарабго хадуб, дуца Аллагьу акбаралъул а аби. Гьеб ккола имамасда цадахъ, имамасда хадубцун как бухьиялъ. Гьанже нилъер бугеб къагӀида щиб? Нилъер буго, имамас как бухьараб мехалъ гьанже буго ккола варххан кӀалалъ ният гьабизе. БочӀана, гьоркьоана, щвечӀо. КӀалалъ ниятги гьабун, гьабулеб жоги гьабун, цӀалулеб жоги цӀалун, гьаб щиб буго, гӀеллаккун чӀун имамасул Аллагьу акбар абиялъухъ. Имамас Аллагьу акбаралъул ра абун лъугӀана, гьас варххан а абун. Гьанже щвана гьасие гьагъаб хиралъ. Гьаб шартӀ буго гьаб. Гьадинги ккан, кӀалалъ ният гьаби гьеб батӀалъи шартӀ буго, гьеб буго суннатаб жо, гьелъидал гьалаб нилъер ният букӀине ккола гьаб Аллагьу акбаралда жаниб. Аллагьу акбар абун гьаб аялдаса раялде щвезегӀан, гьаб бакӀалда жаниб нилъер ракӀалда битлъанхъизе ккола, ракӀалде щвезе ккола, нилъеца щиб жо гьабулеб. Дица имамасда хадуб фаризаяб къаде как балеб. Балеб. Ишун къокъа. РакагӀатал абиги суннатаб жо буго, абизе кколаро. ТӀобитӀун абиги суннатаб жо буго, гьебги абизе кколаро. Гьеб гьалалъ нилъеда гъоб гӀемер жал ракӀалде щвезабун бажараралъул гъоб абичӀого таниги лъикӀаб. Гъоб Къарахъа МухӀаммад абулеб буго ШархӀул Мафруда абураб фикъгьияб тӀехь, гъосул бакъ хъвалеб буго гьадинан, ният халат гьабугеян, ният халат гьабула нилъер васвас баккулила, ин загӀипал чагӀи. Гьанже буго суал, имамасда цадахъ как бухьин буго гьадинаб хиралъи бугеб жо. Гьанже буго бакӀ къаматалда хадуб дугӀа гьабулареб. Къаматги гьабун хадуб сразу как бухьунеб буго имамас. Гьанже кколеб бугоха, имамасда цадахъ какищ бухьинеб, къаматалда хадуб дугӀайищ гьабилеб? Цояб гурони цояб. ДугӀа гьабунани цадахъ как бухьине щолечӀо, гъоб бочӀун кколеб буго, имамасда цадахъ как бухьанани дугӀа гьабизе заман гьечӀо. Гьанже суал кколеб буго, гӀалимзабаз кинабила цебе гьабилеб? Жаваб буго, къаматалда хадуб гьабулеб дугӀа гьабилила цебе. Гьадинаб хирияб, гьанже гьаб, имамасда цадахъ как бухьин гӀемераб бицунеб абулеб хӀадисалги ругеб, гьалтӀасаги хирияб кколеб буго, къаматалда хадуб, гьаб какда хадуб гьабулеб дугӀа гьаби. Гьелъ, иншаллагь, гьедин гьабила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀалал гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.